Iya, abang juga di kantor pengen buru-buru pulang. Habisnya kan kangen gak ada yang ngelonin. Sama, abang juga bukannya pengen buru-buru deh ketemu Elis. Asa. Minta dipijitin, Lis. Badan abang pegal. Beres. Pokoknya Elis pijitin kerja puas. Iya dong, namanya mas suami. Gacuan babe lo masih teng-teng juga. Aduh babe, nggak boleh lihat tudung seneng apa. Kalau lo mau seneng sini gue bilangin. Hei, lo nonton TV di rumah. Nih, gue kasih duit buat beli kuaci, beli kacang, apa aja. Nih, gini, sono. Nggak mau, Dudung mau milih aja, mau jalan-jalan, mau nonton Tajidor. Udah, ah. Bandel anak nih. Paginya sama siapa ini? Terserah Lilis. Sama Dudung aja. Oh, gampar juga lu. Pokoknya yang pergi sama Lilis yang duitnya banyak. Ntar di tempat Tajidor jajanin. Hah, lu banyak kan duitnya? Hah? Ya udah sono. Lo nonton TV aja, lo setel SCTV, ada gadu-gadu Betawi gitu sono. Yuk, Lis, yuk. Ganteng dong. Banyak nih duitnya. Au. Lilis. Udah sono. Dadah. Babe tega. Tua-tua keladi, makin tua makin jadi. Jadi berdua ame meong. Bus, kita jadi berdua aja ya, Bus. Bagaimana kalau kita nonton di TV? Nanti Dudung kasih makan ikan lohan, ya? Pusing aku, pusing. Aduh. Bonar. Mau kemana kau? Hah? Bonar, mau kemana? Aku mau pergi tulang. Hidup di sini macam dalam penjara saja. Maksud kau? Maksud kau apa? Lantas kenapa Tudung melarang aku bertemu dengan Asia? Soal kecil itu. Bonar, jangan lembek kau jadi laki. Perempuan macam dia saja kau cintai. Bonar, keturunan yang lebih baik dan lebih cantik dari dia masih banyak, Bonar, banyak. Orang Batak pula. Bah, macam mana pula ini? Di rumah sini semuanya jadi pemberontak. Nggak si Menar, nggak kau juga. Bonar, coba dengar. Tulang pengen kau tuh tinggal di sini. Daripada kau jadi supir taksi atau kerja di sana sini tak menentu. Lebih baik kau kerja di tempat tulang. Coba kau pikir. Tolonglah Bonar. Tulang tak ingin kau hidup menderita. Ingat pesan papa kau dulu. Kasihan mama kau di Medan. Atau mungkin kau masih mau sekolah. Tulang masih sanggup menyekolahkan kau di luar negeri sama si Poltak. Mau S2, S3, MBA, atau apa saja lah. Bang Bonar jahat. Ya. Mau kemana sih ya? Beh, astagfirullahaladzim. Kenapa sih lu malam-malam di sini? Saya nggak mau pulang, Be. Saya mau ketemu Bang Bonar. Ini udah malam. Ayo pulang. Nggak mau. Iya sih ya. Lagian kenapa sih? Lu jadi cengeng banget. Ayo pulang sih ya. Kasiannya nungguin no. Biarin. Begini nih, orang kalau lagi jatuh cinta, bawaan mau menggat mulu. Aduh, balik. Gua ada janji nih. Tersangkanya kagak on time lagi. Iya, Cing, sabar. Tapi kalau Sia kenapa-napa gimana? Dia kan perempuan. Iya, gua tahu. Ayo balik kalau, Iya, balik Cing, kalau. pelan-pelan, Cing. Sabar pelan-pelan, Cing. Cing narik-narik orang Sia nggak mau pulang, sakit tau. Jadi lo nggak mau balik? Baik. Lo nggak mau balik ya? Lo nggak mau balik ya? Ini malam juga gua mau ke rumah si Bonar. Gua mau habisin tuh anak. Cing, Jangan, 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 jangan. Cing, apaan sih? Jangan. Mau balik kagak lo? Iya, siap pulang. Tapi janji Bang Bonar jangan diapa-apain. Iya, yuk balik, yuk. Ke sana, Cing, pulang. Cing, sono. Siap, pulang. Bang Bonar. Mah, Situ lagi ya. Asya, gue cinta banget sama lu. Kenapa lu lihat? Kenapa memang, Pi? Nggak boleh. Kiapa ngana dengan anak sendiri? Takut. Itu cilaka itu, ayo kita hitung kalau ini di kamar cilaka. Si Jamie punya mata hijau kalau lihat lu ya siapa? Cilaka bu, kalau dia ada itu kalau dia kira kita orang kaya, orang banyak lo iya. Ayo cepat. Anak sendiri dicurigain. Awas loh, ntar gua kerjain. Sedap banget nih kopi buat suami tercinta. Kalau dia pulang dari kantor, langsung saudari ini kopi. Tapi belum juga balik sih si abang. Lama banget sih. Repot di kantor kali ya. Dingin dah nih kopi dah. Lis, abang pulang, Lis. Dia pulang. Abang kemana aja sih, Bang? Gini hari baru balik. Gak inget apa sama bini? Abang repot, kerjaan abang makin banyak sekarang. Obyekan abang kan ini abang yang cakep. Tapi kan Elis kan iseng sendirian, gak ada yang nemenin. Kan sekarang abang pulang. Ya masuk, ya masuk. Kopi. Enggak perlu kopi. Cium dulu dong. Mwah, mwah. Kopinya nggak diminum? Nggak, yang penting Elis. Asik. Pulang aja jangan lama kayak gini ah. Iya, abang juga di kantor pengen buru-buru pulang. Elisnya kan kangen gak ada yang ngelonin. Sama, abang juga bukannya pengen buru-buru deh ketemu Elis. Asa. Minta dipijitin, Elis. Badan abang pegal. Beres. Pokoknya Elis pijitin kerja puas. Iya dong, namanya mas suami. Sayang Elis mah, laki Elis. Capek dah pasti ya. Pijitin ya, sih. Iya. Gimana? Enak nggak pijitannya? Enak, Lis. Enak bener. Kepriben, enak ora pijitannya? Aduh, Lis, enak bener pijitannya, Lis. Abang enak bener deh pijitnya. Lis, pijit. Aduh, Lis. Aduh, Lis. Lis, Lis. Mas, sadar, Mas. Ini selamat, Mas. Ini hidung selamat, Mas. Aduh. Wah, nyosor kayak kayak ular. Bilang dong dari tadi lo, ah. Gua kira si Elis lo, ah. Oh, dari tadi juga Inyong yang mijit kok. Mimpi sampai aja. Udah, mijit lagi ya. Aja ngimpi mana lo? Wah. Meh, ayo dong. Makan dong sayang ya. Meh. Abang, gimana dong? Coba lihat sekali lagi. Nanti juga mau. Ayo dong sayang. Ayo dong, Meh. Meh buka dong. Meh. Coba sini, coba. Ayo dong, Meh. Buka sayang mulutnya. Papa kan sudah lama ndak nyuapin kau ya. Ayo dong buka sayang. Meh. Ayo dong. Ayo dong, ah. Jangan gitu. Nanti kau sakit, Papa juga yang susah. Ayo dong. Ini gara-gara abang otoriter, egois. Abang suka ngelihat Meh seperti ini. Sudahlah. Kalau Menar nanti lapar juga ngambil sendiri. Ya, ini kan cuma buat nyoba aja supaya dia makan sekarang. Ah, oh ini. Ya, kalau nggak sekarang nanti makan ya. Ayo dong. Sutralah Tuan Batak. Jengong dipaksa. Ini anak kan lagi stres. Terang aja dia nggak mau makan. Dikasih apa juga nggak bakal makan. Udah kayak tahanan politik aja. Kalau mau dipaksa juga, kasih aja tuh cacing beku. Biar palanya jenong kayak lohan sekalian, kesian kan, aduh. Ngomong apa kau? Hah? Enggak. Ngomong apa kau? Hah? Enggak, cuma ngasih tahu. Kalau nggak ikut campur satu hari rasanya kau nggak enak. Hah? Ya. Tugas kau kalau aku pesan kopi, pesan teh, pesan makanan itu, iya, kau iya. harus sediakan. Iya. Bukan ikut campur seperti ini. Iya. Nanti saya jenong tuan. Pergi sana. Iya, tuan. Sana. Bikin orang tambah pusing aja. Ayo dong, coba lagi sayang ya. Coba. Ayo, Aduh, buka. Oh. Mei. Mei, kok malah pergi? Hah? Mei. Abang sih keterlaluan. Ember. Puas kalau sudah gini. Ember. Nggak pernah mau memahami perasaan anak sendiri. Jarak. Masa jadi orang tua seperti itu? Tuh kan, lihat kemari. Tuan. Apa lagi kau? Hah? Cabut. Apa lagi kau? Hei! Asik, punya tombol rabu, punya motor baru. Lamun, apa yang dilamunin? Apa yang dilamunin? Kemek tuh, nokas rogeng, nasi goreng, makan. Kalau gitu, encing yang makan, kalau kagak mau. Cing apaan sih? Ini tuh jatahnya Sia. Dasar maruk, udah dapet jatah masing-masing aja juga. Jualan nasi goreng aja ngeliat. Ah. Udah sono nyari motor. Nyari motor aja dandanannya kayak begitu, apaan? Jadi dandanan begini mestinya Sia girang. Kalau dandanan serabutan, malu kan? Malu keluarga, malu. Udah deh sana Cing, pergi deh. Ntar dibawa terbang tuh sama kupu-kupu. Hah? Kupu-kupu? Ini bukan kupu-kupu. Ini kuping gajah. Oh, bodoh amat, mau kuping gajah kek, kuping kancil, kuping unta. Berisik banget sih. Udah sana pergi ya. Marah-marah. Ntar ya kalau encing punya motor baru kagak encing boncengin. Biar kakinya gede, biar kayak Tales Bogor. Ngong. Encing ya. Banget sih ah. Norak banget sih punya encing. Tahu orang lagi kesel banget. Gue mesti cari kemana lagi pabrik motor. Mana rame lagi ah. Mana ya? Ini motor apa? Motor Cina, motor Jepang. Gue bukan begini yang gue cari. Yang penting motornya murah, kuat, bakal boncengin si Elis. Ini siapaan? Ah, payah banget dah. Oh iya ya. Kenapa gue nggak cari si Oji aja? Si Oji kan relaksinya banyak. Gue bisa minta tolong sama dia. Gue bakal untung, si Oji untung. Ini apaan ya? Gue cari si Oji. Nah, kalau cowok dia tuh cakep, tapi lu harus kasih pelajaran dong. Si Menar nih. Yaudah deh, gue duluan aja ya. Oke, ada ya. Halo. Selamat pagi, Bu. Ada apa nih pagi-pagi telepon? Ra, gue tuh nggak enak banget sama Rahmat. Dia kan kesini niatnya baik, tapi malah diusir sama Papa. Iya, Bu.